Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayan na ni Kwarab. Awan, tatabadaw. Napanmanin nag-aram Anya, aram nga aram, mawansa mo mga kingkwana. Barang nga daitan. Walang bukaon. Apay damdamagam ni Chip Kwarog. Damdamaga ka, tada plan-plan mo kay. Ha? Anya daita plan-plan wam, tata. Kaya't ma, tayo ramang kay di planaw. Iraman na kunam. Mayat, dahito yung planaw. Sigurado ang maragsakan ka. Anya nga min daita plano aya. Kastoy nay. Tumagag ka. Tayar sa askaw. Ay, unayan. Makakiliti daita arasahas mo, tatabadong. Una, saan ka may bagangay king ka? No saan ka makikay? Saanan anas kan ay arasahas mo? Awan mo ti sabali ang makangag. Amum ngay, no dalang di tayo igid ni parinteng. Amum na dyan na pig sa tiradar na kay. Uray pingaw, di duwala payag na. Ay, pudno takino nam tatabadong. Jak manamaw. At dan samot anting-anting di lapayag ni Kapitan. Mangag na, ultimo arasahas. Apo, Apa nga idek-deket mo day talapayag mo di tadiday. ay agulay makamanta dadeng-denggag. Anya ayat ti dengdenggam. Agulay makakunak na Di tapay met dideng ti pagal-alingagam. Sao kala asao. Jak manggag ti deng-denggag. Ti anya ayah. Jayar arasaas ni paribadunga. Anya ayar arasaas na. Mari, anya ka ditikunam akayat mo nga ibaga? Aguray ka pa'y mo't amare. Tumay timing ak pa'y laang. Anya, ay di nakman pagurayan na kasta. Medyo mabainak nga main. Ibagam nga minad, adaya mo't babain mo. Agda ka malagayan dito. Ito'y ka pa berberukan. Kahit kunakmutkin ka nga umayak dito'y tersina ni Marikwanang. Katayan na nga, di papaalaking ka. Naguray ka apay maalaaya iti pinartakan. Umutang ka na. Medyo napudot pa'y ti ulo ni Marikwanang. Madamdaman ton nga ibagak day taken kwa na. Anya day tapagin inarasaasan yaw? Umutang ka na ka. Madamdam ako na, nay. Ay, kagawad ko na. Wow! Si kamot gayam, Kapitan. Ay, pautangam da paribadong kun ni marituyag. Ha? Nangag mo dyan panaginin na rasas mi, paray? Kano naggapu ka di taigid ti kalsada? Nangagmaw, Kapitan? Ay, napigsa ti panagdengag ko Addan sa mo antina ni Kapitan. Uray aday umangag na. Ore arasas, ti kabasitan ako taon, mangag ni Kapitan. Di ka agyaman, tagapukin ni Kapitan, nakautang tamanin ijay ni Marikwanang. Apay ko mga gyaman na kingkuha na ngay. Marurudang arad. Pakarurudam ko ma. Anya launay na at yadda ijay lapayag na. Tamangag na amin, ultimo arasahas. Apay amasikuran kaya. At ang arod plan-plan, wait. Ang kasanungay, maramig ka. Kut manggag namut amin, uray iarasahas ko iti sa balay. Anya day ta plan-plan wam Ay, kalukwan na. Isungaro nga isik-sikrito ka. Agluto akon, Inteng. Iso apumanaw kan di tadalikan. Tagaruna kon. Shhh! Di ka tumanagarita dapay dengdenggag na. Anya ti dengdenggam aya di tayan ti dalikan. Adayar arasaas ti kalaban. Kalpasan iti ayan ti dideng, di tamot itah ayan ti dalikan. Anya nga tati sumarunaw. Ay, kat no sa dino at ipakadengagak iti arasaas ti kalaban. Ay pumanaw ka ditan, no kayat mo ang makaluto ak iti kanunta. Sa bagay, sa anak pa'y matkit de, amabisay. Ay, agluto ka nga raw din. Awan pa'y manangag ko nga arasaas ti kalaban. Mas dawak ka ni Kapitan. Apay ang nagpigsa ti panagdengag na. Ay, katsigod mat akas jay na. Sa bagay, kuna na ababaan iti napigsa panagdengag na. Manggag na ti plano dagiti kalaban. Ay, kasta nga road ti ibagbagana. Kalaban ti ibagbagana.
Awan mo ti amok akalaban na dito kabildatan. Ay na, di mo laam mo, Maray. Masansan, adagiti nasaya at tao, ti ipakpakita naken ka, kaisuda gayam ti kalaban. Kahit, asino ngay nga dagita. Ay, kat ni Kapitan Ati Makamaw, taiso tinapigsa ti panagdengeg na. Ay, sapay planok nga aglon. Ang agungat mat ni inteng no aglonak. Kat isikritum Ay na, mangeg na, Maray. Uray isikreto. Ay awan saan ka makapag-loan no kasta, Maray? Tangay amin nga arasas, kat mangag ni parintay. Kastulangay, darami din ta. Kanya rita, tataba daw. At kinigtay talangay, no agsarita ta. Kasanungay, kadyak matamuti aggiday. Anya kamagtay. Awan serbi mabaraw, ta ultimo aggiday, di mo amaw. Day tangarot ti pagkapuyak. Iso siguro ajak makaaram iti balasang. No di mo amuta aggiday. Agkiram-kiram kalangay. Ay, day ta ti kabalak nga ramiday. Kinapudno na. Iso day ta ti paglaingak. Si putam, ti panagkiday ka. Dita. Sungbatan ka matiti pa nagkiram-kiram ko. Day ta ti sungbat ko itikiday mo. Nagkinawa ng tan. Wain, tataba daw. Ayos ti planaw. Ay, naglaing ka na nakaawat ti kaya't kung ay bagaking ka. Ayos! Anya nga'y Kapitan, ada kadibot laang mangmangeg mo nga rasas dagiti kalaban. Ay, awan met nanggag ko. Ay nasayat, ano kasta? Ay, mabutangan adagiti kalaban. Kabuteng da ka, tamo daan napigsa ti panagdengeg mo. Ay, mabit lang. Kaslada mangmangeg ko Anya day tamang manggeg mo, Kapitan? Kaslada agar arasas. Ay denggam analaeng, Kapitan. Amangan mo't no arasas ti kalaban. Kat kayat da ka kontraan. Ay, denggag analaeng. Ay, aguli maka Anya ti mangmangeg mo, Kapitan. Ibagamot Apay ngay nagkatawa ka? Ay, aguli ka. Agin inarasa as dagiti duaan nang isit ako ton dito tirsinham. Manggeg ma oray day ta. Kunada. Apay kano abaak ti aglaklakaw. Ay, naglukong dagito'y ako ton. Oh, tataba daw. Ato'y dagiti inalak ejay kulungan ti manok ti karuba. Anya dagita. Itlog ti manok. Sangapulo amin dagitoy. Saglilimata. Ay, di mo nawatan yung kiday ko king ka. Naawata ka apay kumasaan. Manok ti kunak at iliwam. Apay nga itlog mo dahil tayo nahalam ngay. Manok kaya? Kunak man no itlog. Dahil ito'y tirigat na. No panagkiday kan panagkiram-kiram lang ti panagtungtong ta. Ay. Inakarot isubli dagito nga itlog. Ay, saan na? Apay nga sublim pa lang ngay. Isuday tan, ti pagguduan ta. Itaman pa'y asaan ka nagdengeg ditayan ti dideng, wano, dita dalikan. Ay, anya ko mga iti denggag. Awan ti arasa as dagiti kalaban mo? Ay, mabutang da siguro nga agaramid iti kalokwanan na. Ay kat, nasaya at ano kasta? Ay, agasamot ta manggag ko ti arasaas da nga. Awan ti makaaramid iti kasta. Siya only. Ay, kagawad ko nang. Ay, ba mo, dito unag ti bagbagam nga agreklamaw. Wan, Kapitan. Ay, umunagdan. Kapitan! Ay. Kasla mo nalukot a pantalon a kordoroy ta ropam. Kasanumat ngamin, Kapitan. Nagado at akawan da. Siyakpay, kat tinakaw da dagiti itlog ti manok ko. Ay, unay matdaytan. Takawon da ti itlog ti manok mo. Wan, Kapitan. Anya nga iti ukupan ti manok ko. Awana na. Ay, awan na talaga. Ay, asino ti suspitsya managala. Sikaman, Kapitan. Nangag ko nga ibagbaga dagiti kabaranggayan. Anapigsa kano ti panagdengeg mo. Apay,
Di mo lang nangagan no asino tinangala? Ayun niya. Apay ngay. Ajak mo't inaramid dayta. Anwak nga'y dagito'y inyawid mo nga itlaw ba daw? Nagadulaki din ay damdamagi mo. Intunukan manggag na ka ni Parinteng. Apay kumano mangag na. Ang kakidilutan, nagitang itlaw. Tanay, mabisina kaon. Adaman kalukwan nga'y naramid maun. Apay agsaupay lang. Kaya't mo samad ang matiliwanak kini Parinteng. Ha? Kaya guli magkalatan. Ano agtultuloy, ti panangiyawid ko, iti masidata. Kaya dagrik-reklamo ka barangayan tayaw. Kanya ti reklamo na, Kapitan. Ada ka no natakaw ti itlog ti manok na asa nga pulo pa ibig. Nagadong. Among ka de, no asino tinangala. Ay, sana siya, Kapitan. Isungarod adamdamagak no among no asino tinangala. Diyak mo, Kapitan. Ay, dahito tirigat na. No awan dya chip tanod ang naturad. Kat, sikaman, Kapitan. Apay nga na pinalubusam ang mapanagaram ni Chip Cuaraw. Ha? Naawatan tikinday ka? Kat, awatan mo't nga rod aday ito'y panagkiram-kiram ka. Ambong latan. Mawatak na ita. Naglaing ta talaga, tatabatong. Kabisado ka, ti pa nagkiram-kiram mau. Kat, mapanta ka rodan. Ay, katwa na. Mala, tumadar ka nitan, tamapantan. Ay talaga nga agdwa-dwa ak iti panag na ni pari ba daw. Agdwa-dwa ka. Tapay. Kasla dama di apagturungan nagitisa ka na. Apay, awan nangag mo nga inyara saas wano imbagana. Ay, awan ba? Na, kimapsot nga rudan at ipanagdengag mo. Apay kumapsot ko no kabayatan alumaklakay. Pumigpig sa ti panagdengag ko Nay. Nimat pari ba dong? Kasla ada si Imanda iti may sabalay. Kita Ay, kunakun ka. Talaga nga dadakis a plan-planwan na. Ay, tinasaya at si putam amin agaraw na. Ay, jeman at tiparak. Yawat mo man. Nangikabilam ayamanan. Ipabirok mo manen kanyak. Tapno masiputak ti garaw da pare ba daw. Jak ngamin unay masiputan no awan antiparak. At dansinan may kinituya ka. Kawitan ko naman. Ay na. Saan ka pa'y ngagkatawa akas tatabadaw? Ha? Tapay asan? Kit naglumag da ito na tiliw mo aman. Kat no paggudwan ta dahi ta? Ha? Kasano nga gudwan ta? Anya paggudwan ngay pagbagamay. Kaya't mo asawain. Nalipatam dyan nagkinaawatan ta itay. Adaya mo na kinawatan ta. Hindi ngay nagkiday ka kat sinumbatan ka matiti pa nagkiram-kiram ka. Ay, awan malagip ka. Mala, agawit na ka. Ine. Saan ka pa nga agawit tatabadaw? Igudwan nak dita tiniliw ko amanaw. Ay na, jak mabirukan jay antiparam. Ay, tilan tumat ngamin pangidisdiswam. Ay, awan na talaga? Awan ko naklangarudan. Ay, ay na. Ay. Ha? Uy, adamang manggag ko Ops. Apay nga road, adi talamisaan man ng tipagdenggam. Di ka na tagare. Op. Kapitan. Ha? Iso, tinanggag mo. Si kang agpeso. Umay ko ireklamo ni Tata Badong. Antabasol na kanyak. Ha? Kanyat baso na. Siyak tinakakasya ng kamkamat iti manok. Hindi nyawat ko kinkwana. Intaray na nadagos. Isudagayam ti agal-ala iti manok. Ay, sugayam ang nakita kay adwa ka ni pare ba daw nga agsisiim di ta kaaruba. Pinilit na klaang ni Tata Badong. Ay, inak sa tiliwon akas lamanok day di akong pare ta ipabalod ko. Matiliw mo ayam at akas lamanaw. Ipatiliw mo, Kapitan. Isuti nang isuro kanyak nga garamid iti kalukwan. Ay, agtal na ka. Tamay sa kamay. Laklakayan kan. Ngam agpaisungsong kapay lang kan kwa na. Apay, awan bukod mo apanunod.
Daya, mo't basol ko pare. Ada! Ha? Nalawag ang nagala kayo iti manok ti karuba. Ay, naminsan lang mo daya pare. Si kapay siguro tinangala iti sa nga pulong itlog ti manok ti karuba manya. No nagbingayan may kini. Ay, umay katiliwan tayo pabalot ka. Ay, saan mo ta pare? Heh, Kasi nakadiya. Ay, tuyang. Labdam man ni parenteng. Tapos saan nakatiliwain. Labdam! uray lapdanak. Tiliwan ka. Paraw ka na. Di ka umasasinig kanyak tatabadong. Ah, Amok adakes maninti umay mo ibaga kanyak. apay akabutang nakmudten baraw. Una, tapakay sagbakan mo ti amom. Ah, Umadayo ka. Adaywan nak, dakes nga espiritu. anya. Ay na, tatabadong. Saan ngamin anasaya at tikasta nga aramid? Anya mo tayo barangay tayo, maray. Nagsip nga ititirabe. Ay na, adanton street light dito barangay tayaw, kabadong. Aha, kanon to pa'y ngay. Nabaybayag kaon nga urayan dahil ta akariyaw, hindi pa eleksyon. Agpaarami din ni Kapitan iti street light. Aya, Kano ada pundunan? manungay mo't maray. Ay kadakal mo't tamin apuraw. Paikan ni Kapitan iti street light. Ay, naskin na paikan na iti street lights, di taas si Dagtibalay may. Kamapan mo kasarita ni Kapitan no kayat mo dita si Dagtibalay o maikan iti street light. Talaga mapan ko kasarita maray. Kumparik na ita, kapitan. Di nakidin patgana, tikid daw kuking kwa na. Muli ang kadipayang gay. Ay, una. Ay, yulim day ta bumbilya Mabuti nga kung nga umuli ang gay. Ha? Ang mga numatin na agad. Apay mabuteng kakit ada lumabas ang nagsiksi at chicks. At ang gay. Ay, nauna yan ang nagsiksi day ta balasang. Lunghir. Chicks Rosie pay. Ay, unang gay. Umuli ak pay. Ha? Uray ka nga tuwan. Kabalak nga ulyain. Ay, kasta. Tapno malpas adagos ti street lights. Kahit nasilawan ton ti barangay tayaw. Paray! Adaman lang ibagaking ka. Na. Apay, itaman pa'y anak kaisam ka. Kahit bagay ko mo lang tumisang paray. Ay, una. Uray medyo agropuro pa ka pinulpugan nga dug. Kanya? Ay, sana balay. Urian yan ti bagbagam kanya paray. Basta patgam, tikid daw kuking ka. Na, isugaya man nakaisam ka. Taadakid dawon. Anya day taaya. Ah, paray. Mabalay, nga iya asidag iti balay, may ti pangig kami ti street lights. Iya purok tayan. Anya? Asidag ti balayo. Uwin mo ta, paray. Ay. Kanya nga ti serbi na nga kumpare, tano pa ayin na. Ay, una. Day talaga yan. Kasta, katigat kuking ka, paray. Basta iya asidag ti balay mi pare, ha? Ewen. Matungpal day taakid daw mo. Magyaman ang paray. Sige, inakaw. Tuloy yun lang, di trabaho yaw. Ay, makabanugmat ti umuli iti street light. Ay, sana naskan na mabanog ka. Ay, kano nagadupay ti paulik kan ka apuste. Anya mo tanang gay. Ay, abang matadag iti daddo matanaw. Sika nga ron ti chip tanod. Ay, pingagsadot-sadot ka manin. Kunam nga da lumabas asiksikan na pintas a chinks. Awan mo't gayam. Ha? Awan aya? Ni mo't tatabadong tinakita nga imasidag kan ka itay. Ay! Wan nga ron. Ay, kaya't nakano nga iji asidag ti balay na ti pangikabilan iti street light. Apay ngay, saan na mapalin na? Bayamon ta kung parik met. At danto man ibaganan no paayak manin. Ay nabadaw. Naglawagan dito'y aglawlaw ti balay. Gapo iti street lights ngayong kabil ni Kapitan. Ay, timbaga gayam kinkwa na. Ay na. Talaga napigsa ka kin ni Kapitan Ay, wala. Maminsan lang ngay bagak kinkwa na. Agtangay, adagusain. Nagmayatan ba daw? Naglawagan dito'y arubayan no kastarabe ay. Kaputa dita asidag ti balayo ana ipatakder dayta street light maray.
Rumbang mat nga rod nga anadan nyo day tasilaw. Wen, Maray, anadan may. Katwa na, bantayan nyo mat no adadagiti luko-luko amang barsak. Na, responsibilidad mi payan day tasilaw. Katwa na, taas si Dag di tabalayaw. Apay, adda nga tadagiti naluko amang barsak. Ay na, di mo lam mo dagiti nabartek iti rabi eh. Sa bagay mo't kit di Bantayan nyo, tapno agbayag day tasilaw. Katsanan nga agreklamo ni Badungbaw. Naglawagan dito paradaan tayo ita arabi Chep. Naragsakan, usep. Siyempre. Saanin nga parang, jay kapre di tapuunti kayaw. Parang pailaan kat nalawagan. Iso nga pasada ako na ako arabi Si kalangay Uray sakmata. Itatadan silaw dito paradaan tayo. Umado siguro ti pasahiros. Mayat no da street lights. Gaputaadan street light kanayon kamutan arumwar iti rabian. Una, tanalawag gaya may. Apay papapanamlaunay aya. Ay katagpasya-pasyarak lang. Bita. Na, rabi ay agpasyar ka. Sa ukasaw. Inak man lang ay. Anyang oras ka nga gaway. Ay katagawid ak tulad taano kay kayat kaw. Nakon uray ay. Uray saanan nga gronda dakwarog ta damot tin street lights. Ay katwan tapno makainanadamot. Ay naglawagan ti barangay tayo iti rabi. Wen, maya tanalawag. Eh, ado nga mintimang mangag ko idi areklamaw. Nang runa ni pare badong. Agreklamo pailaan. Kat asidag lang arudin ijay balay da may nga street light. Si Marding nga runa nga agreklamaw. Ay kat nasaya at no kasta. Tanya pailat makuna na ngay. Kat naminsan la kinid daw na. Pinaikak adagos iti street light. Ije ayandan. Apay ngay Maray, tasaan ka pa'y lamang rikap ka rabi ay. Ay na, mayat ti agla ko iti rabi eh Maray. Tanalawag ti aglawlaw. Ado ti umayagatang, kas kumaken ka. Nalawag gaya mag, saan ko nakabutang tirumwar. Nakitak mo't ni Badong mo alimabas ti tersinak. Ay, jakman amukan kwa na. Mas kay kaya namutin ti agpasya-pasyar iti rabi ay. Una, nalawag nga men, kan nalami is ti magna no kastoy arabi eh. Ngam sa dino nga iti papanan ni Badong Mau. Ay, day tatijak amo Maray, tadi namut kayat nga baga kanya. Ay, nanak ko na, gumatang kami, ma. Ay, aguray ka Maray. Adaw may gumatang. Ay, kunakon kat. Adon ti gumatang no iti rabi eh, ngam iti aldaw. Ay na, Maray. Rabi eh, may nakis istorya kanyak ni Marito yang dito tersinak. Ay, sabalin ti schedule na. Tanalawag ngamin ti aglawlaw no iti rabi eh. Kunakit di no adda ita dito iti resenam. Kano kaaduan meten kadagiti kabarangayan, kat mas kayat dati rumwar iti rabi eh, ngam iti aldaw. Isumot lagayam ako nam, akanayon kan amapuyatan, Maray. Ay, wan, Maray. Pudnaw, tamas ado ti umay agatang iti rabi eh. Kasta gayam ti mapaspasamak. Wan, Maray. Isu amayat dagiti street light a proyekto ni Kapitan. Wan, nalawag metlaeng di taasidag ti balay da Marituyang ken paribadong. Wan, Maray. Naglawag. Isu asaanan nga agrikriklamo pa ni Kabadaw. Apa yan na barbarte kasi mang badaw? Nabarte nga gaya, mapay damagang palangay. Madi nga raw no nabarte ka. Tado ti kalukwan ang maaramid mau. Kanya kalukuan na sasawa mo. Ha, sapay ko mga raw tawan. Nakasingsing patak at tao to yan. Agaramid akiday, iti kalukuan ay. Ay aglisikat ha matulugan. Na, kahit kasanon di bangkag, mapanta ko malatag mula Ay kat bangkag lata. Si kalangay, di mapanagmula. Kasyak, maturugat ngagmalmalay. Reporting for duty, Kapitan. Ay, agsalo-saludo ka pa'y mausip. Ada ko maumay ko i-report ang napasamak idi rabay. Andyan data. Ado tinabuo nga street lights.
Ano? Mano tinabuaw? Apay masapol na bilang, kapitan? Wala. Kung na nga ado? 1, 2... Dua tinabuang asilaw? Ako adapay na yun na, kapitan. Pampanunuto nga raw. Mano nga raw, amen. 1, 2, 3, 4. Ha? Nagado ngayon, no? 4? Kuna nga raw nga adaw, kapitan. Agore ka. Asino tinang buong kadagiti silaw? Dahil nga raw ti pampanunutag, kapitan. Awan mo mapanunot ka, no? Asino mo tinang buong iti silaw? Pag numnumaran ti barangay, perjen dakit dahin. Maamwak tulaang no asino dahi taan ang buaw. In-report mo kini Uncle ko dyan na buong nga silaw. Wala, Chay. In-report ko kung kwa na. Nasipngetan ni di purok daos. Parang tuman di kaprain. Ay, talna ka man. Kapri-kapri ka dyan. Awanti kapray. Tandaan dahi ta. Saan ka lumabas di purok dos, Chay? Nasipnget ko na nga rodain. Binuong dati silaw ijay. Kay, kasanungay no agawi da kaon. Ha? Ay, wala niya. Talaga lumabas ka gaya mi jay. Itulod nak to inton Rabia. Taapay mo. Basta itulod nak no agawi da. Mabutang ka iti kapre niya. Saan? Nagkunakan ka mabutang nga kiti kapray. Kapri lang, kabutang ko kitdain. Kapay nga raw ngagpaitulod ka pay laang ngay. Saan ka mga ngagpapaitulod? Idada pa street lights. Itagpaitulod ka. Kabutang mo ti kapre. Kapadang, papanamanan. Dito lang, Maray. Rinabiikan sa amat na rumrumwar. Nagmayat gayam ti rumor ti Rabi, Maray. Naa. Kasla kamutin kabataan ana usam iti jameng. Dagaya magurure akay numak dita abagatan, Maray. Ay sos, di tabagatan ko nam, ti papanam. Uy, Maray. Apay aya. No kasta, lumabas ka dita purok daws. Katuwi na. Sa dino pa'y kumangay, ti sa balya pagnak. Amom kaday, anasip ngat dita. Tanabuong amin dagiti street light da. Kastaya, Maray. No asino nga tangamin aya ti awan konsensya na anang buong kadagiti street light dita. Maya kagripaut ang kail. Anya ti report mo kwarag. Dagiti street lights si J. Purok Trice. Ay! Di mo kunaan anabuong ba't amin asilaw ijayan. Unang kail. Ha? Iso ang nasipngat iti Rabi eh. Ay. Anya ba't dito ang mapaspasa baka dito'y barangay tayo. Asino nga timang perperde kadagiti street lights? Uwin nga raw. Ay. Nagsasarunong nga ro din na maperde dagiti street lights tayo. Ay, naskan nga grunda kayon iti rinabi ay. Takwatan nyo. No asinaw timang perperde kadagiti street lights. Agpasada ako maiti rabi ay. Agron-ron dati ka dito yan. Uray siya mo ta. Perwisyon tumot dahi tamang perperde kadagiti street lights. Sapay kumaata saan nga parang di kapre. Kapri ka lang kapre. Okay? Talaga mga da kapre kadagiti nasipnget a lugar. Aguri ka. Ha? Yada nakitak. Anya ti nakita mo, Chef? Nakita mo ti kapre? Sino di mang barbarsak iti street light dita asidag ti balay datataba daw. Ay, wait. Saan ba't a kapre? Lakay mate. Kun kasla na bartak. Ni, pumidot mo nin iti bataw. Ay. Ay, sus. Barsak nan saan? Binarsak na na. Ay na, naglayngay. Napuntaan na mo ti silaw. Nabuong. Awanin ti silaw datataba daw kananatuyang. Ha? Ay, nabigmig mo dyan kaya ng barsak, Chef? Muna. Apay kumadyak mabigbeng. Kaya sino kumaday jay? No talaga mo ilaan na lang kang agsipot. Si kapay ti mangibagan no nabigbig mo talaga. Ha? Kaya nun itataba daw. Katisumata talaga. Na. Kaya't nasa wine. Iso timang bubuong kadagiti street lights dito barangay tayo. At dan i-report ko kini Uncle Kao. Marituyang, nabuong matan dya street light dita asidag ti balayo.
Wan nga rod maray. Jak man amo no asino ti akin aramid iti dayta. Apay, awan lat nasiputan niyo. Nakaturugak ngamin iti rabi ay maray. Bayam, damagak tuman kindi badong. No da nasiputan na, tanarabian kat anagaway ken nabartek pay. Nagmayat a proyekto ti barangay. Ang buongan damutan. Ay, no asino kit ni dayta anang buong iti street light. Badaw, nabuong dayta street light dito asidag ti balay. Wait, namaw. Siya pa'y mati ko na. Adda ka di suspitsam no asino tinang buaw. Kino kasarsarita mo tinang buong. Anya, tapay nga inaramid mo ngay dayta. Kit inaramid ko lang Tanao makaw ni tinalawag nga aglawlaw. Ay no, umay tumanon dagiti managdakdakas dito barangay kat agaramid da iti kalukwan. Ay kat bayam ida nga agaramid da iti kalukwan. Aramidin dati kay kaya da. Ay saus, awan na't dekar aramidan. Ununaan kan tuyang Intun rabi ay. Rumwarak maday. Mapanak manan makijamay. Di naklabdan. Tauray labdan nak. Mapanak lata. Angkal, at report ko kan ka. Ura siya makapitan. Ada mo i-report ka. I-report yun. Darasin nyo. Ni tataba daw. Dinahanog-dahanog dagiti managdakdakas iti rabi ay. Kat ijay pa asidag ti balay dati nang danugan dakin kwa na. Ay, kasano nga ben kit nabuong met kano amin ti street lights ijay ayanda. Day tati i-report mi kan kakapitan. Ta nakita mi ni tataba daw anang barsak ng buong iti silaw. Ha! Ay, kanya nga rod. Nagsublimit lakan kwa na ti madi nga aramid na. Anya ti ibagam ka ba daw? Street light. Limtag pa lang mat nga min day tangiwat mo na dandanog. Bayam, ta ibagak to kan ni kapitan. Mga mahay. Sakit. Madadang dalang ka. Ay, wina talaga anasakit. Kaba daw. Ay natatabadong. Anya ngay ita, nagbalatekan ka ti dakas nga aramid mo. Papangi kwarag. Dito'y paimot ay antisiga tinakapir dyan da ito'y tricycle mo. Ay, jak man amaw tataba daw. Kilat matlata na si Mardang da ito'y tricycle ka. Ay, kadelikado ta dito'y na. Kita ang daw masidaga kaslasin na. Ay, sas, pinagmaskula doon. Ay, maminsan na talaga kidaginakit. Maulaw tan. Nay, napayamapan ka iti malikudak. Ay, nakamamak. Agkutukot na ito'y tumangkaon ka po iti nervyos ko. Oy, da kayo adwa. Apay nga da kayo dito'y teritoryo. Ay, kuwang amin, sir. Lakay mo't gayam da ita kaduam. Aglimlimang kan samat di talikodan da ito'y kaduam, Ay, saan mo't, sir? Apay, saan yung nga mo bawal ti dayo dito'y? No at daw may adayo dito'y, matay. Ay, sas, mabalo kan din na oras to yan. Kasano da itang tataba daw? Patayin datan samit tayo. Sapay jak pa'y nakaasawa. Oy, taga-ano kayo, Ay, kwarag, ibaga mo na. Ay, ijay kami kabildatan, sir. Kabildatan? Kapitan yun ni Kapitan Ninteng? Wine, iso ti Kapitan May. Uncle Kao. Isugayam ti Kapitan yo. Ay, Ket no gayem ko ti Kapitan yo. gayam mo ni kumpare ngayon tayong sir. Amum no apa ya naggayem kami, ha? Ay, jak amaw, mabalay na mamuan, sir. Naturad ngamin ti Kapitan yo. Naturad? Ay, kwarag, naturad ayan ang kilmaw. Siguro, Naturad day jay atao ko nakada kayo. Saan nyo apadpada sa nalukuhan ta naturad? May turid na ti pumatay. Kahit mabaling kami nga rodin nga agawid, sir. O sige, gawid kayon. Kat ikumustadak kini Kapitan Nenteng. Tuyan, nasiputan ka din na nagbalin na naturod ni Parenteng.
Nagkuna na turod ni Kapitan. Di man lalaki na sa lawmi ka ni Kwaraw at taga-kabangi mga barangay. Kasano kumaan na turod ni Kapitan? Kat kabutang nanto pa'y ni Maribanang. Ayun na niya. Maminsan laeng asit-sit ni Maribanang. Agtartarayon nga gawid ni Kapitan. Wine, malagip kaon. Kitaan lang ni Maribanang. Agtulnugan na dagos ni Kapitan. Wine, naturid ka daw. Katakrutan mo gayam. Kapayakas talaunay ti pa nagkatawam. Katawa ka. Takrut mo gayam ni Parinteng. Kunada naturid. Katawa dita. Katawan danum apaginaw ka. Ha? Apay, naibusin na yan, sinakdo. Naibusin na. Iso nga niya pa'y latar aramidum dita. Mala, mapanak sumakdo nga rudan, tuyan. Kalpasan na, mapan ka mangayaw iti pagsungrod ka, Wine. Wine, aramidag-dag kita ngayong bagam. Ha? Ay, magsasakdo ka rin, pare. Kita man nakaigamak ito pat ang nagdadakalatin ba, pare? Damagan pa ilang, Mike. Ay, agas mo day taupat nga atimba nga awitam. Ay. Di may sa, susunay, pare. Oh, Jay dua, awitain, dagiti dua nga imak. ha? Na. Kasano ngay mo di may sa? Ay, awitin mo ni tuyang mo. Maibaon mo ayaw mo dahil, pare. Ibitin ko na, dito'y tanggad ka. Ay sus, unay mo daytan. Panang parparigat mo iti bagay mo. Ay, agure ka. Ay, paypayapayan nakbot ni Banang. Nako. Ay, mabalin asyak pala ti umuna asumakdo pare. Tani, agdardaras ngamin ni Banang. Ay, kituwa na, pare. Dahil talaga yan. Mala, darasem, tamangan no surutin na kamanay, niti balunay. Kabutang nakansamot ni Kabadong Maray. Ay, katuwa na, Maray. Apay, italaang anaam mo maya. Padasan na tagsadot-sadaw, tabasibasag iti pinalsay. Ay, kastamot laang ni Kapitan. Kabutang namot laang ni Maribanang. Ay, talaga na ungetakin ni Badong kaw, Maray. Isumot dayjay ni Badong mo. Magmag na jay likodan ti balayaw. Addan sa papanan na. Unag paisaw. Kita, Maray. Siput-siputan na no, adda makakita kan kwa na. Ha? Libasan naksamanan na Badong ha. Payman ha. Agawid kan? Won, Maray. Libasan nakmanan ka ni Badong ka. Sige lang, tuyan. Makiistorya ka, kinimari ko anak. Tatapapanak. Kita kami kiniparinting ita. Badong! Sa dino ti papanam, ha? Tuyan, adda ka mo dito sang wanakan? Adda ka lang ito itirsita ni Marikwanang. Agsuble kayo nag. Kano kagap-gapok ni tao nagtibalay. Nangag mo timbaga, Ay, agsuble akong tuyan. Ay, unay kayo din ay. Agbanikas ka man ay. Maray, kung naman naturid ka. Ay, naturidak mo nga man. Siyak ti katuturidan ang nagbalin a kapitan dito'y kabildatan. Nung naturid ka, apay ngay nga ro kabutang mo ni Antibanang. Oho, saan mo't Maminsan nakalangayaban, agtartaray ka na mapan. Kwarog, amom nga men, sus, dayjay manan ni Antem, agpaypayapay manan. Oh, pitam, agpaypayapay lang, nga mabutbutang kan. Nasingput ka na ano sumatkit din ni Antem. Apay nga ro kabutang mau. Kung naman si kati katuturidan, ang payapay lang ni Antibanang, agpigpigar-garakan. Ay, kaasimot ni Kapitan, imalaldawan nga agbalbalsig iti pagsungrod da. Ay, kasya talaga dahi ta kumparay, Maray. Kasla kayat kun apat nga under disaya ni Kapitan, anya ti makunam Kabadong. Talaga mga mingander disaya dahi ta kumparay. Kat si Kangay, kabutang mo kadima ni Tuyang Mau. Nagkunaking kakabutan ko, Maray. Badong! Ay, haha. Ay, Diyos,
Di gaya mi pagpagatang ni tuyang ko arikado maray. Ay darasam, lakwan na ko na. Asing kinso ka maray. Ay, wan. Mabit laang ta mga laak. Oh my God na! Ay mali darasam Agungatan ni tuyang kaon. Wan. Atoy. Atoy tikat gatangam. Nagrigatin ti maong tanay. Matuy ti bayad na maray. Nakaon. Ay, uraim pa ito bariyam Mas dahawak man kagawad. Apay nga ta kinuna jay siga lalaki at taga kabangibang a barangay anaturod kanu ni Uncle Kaw. Kasta, ti kunada. Kabuteng da kanu ni Uncle Kaw. Nagan na lang kanu kat kabuteng dan. Amangan mo't no sa bali a Kapitan Enteng tidakdakamaten da. Dayamot sa bali a kapitan ngagnagan iti inteng. Amo mo ti amin dito lugar tayo akabuteng ni Kapitan ni Maribanang. Kasano nga ta nagbalin na naturad ni Uncle Kaw kadag iti taga sa bali a barangay. Basta ti amok agpadpada da kabadong kan Kapitan akabuteng da ti asawa da. Ha, kita ma. Nagkuyog matarimor da Uncle ko kan tataba daw. Naa, sa dino nga iti papananda. Nagpakadada nga ta kadag iti asawa ta. Siguro tamayat matikukuyugan da. Timpakadak kanituyang ko paray. Mapanak ag mula di bangkag. So pinalubusan na kadagaws. Ay agpadatagayan pare timot impakadak ni Banang. Ket inaksibugan dagiti mulak anateng. Saan madgaya man narigat tag pakada. No may tag trabaho niya, paray. Yun ino nakaisem pa ni Banang. Paray, adan sa tukak dito'y pagpagnanta. Apay ada nangeg mo apay nangeg mo dyan nangeg kaw. Ada paray, nagdakkel na tukak dito sa ngwanan ta. Ay, sus! Ay, tukak nga paiso. Ay, nagpauba ka mo tadagos dito ang likod ako paray. Ay, sus! Ay, agasam mo na ita nagpauba tukakan ka nga. Ay, higanting sabat. Ay, wait. Ay, tumarita na paray. Ay, wala. Ay, partakam ta, mga nusurutin na ta. Kagatan na ta. Alununan dat ako ng kidi Ay, aguray ka paray. Prino. Apay, paray. Ay, bumabak dito yung likod mo. Ay, nagdagsang gagaya paray. Ang nabailan ka mo na itaray. Takrot ka mo't. Ha? Apay, asyak di takrot ngay. Kitsi ka tinagpaubakan niya paray. Tukak lang kabutang mahaw. Ay, si ka ati takrot. Iso ajak patyan yung baga dyan maskulado a lalaki ang naturad ka, Kapitan. Naatapag dua-dua am rajay nga imbaga na. Uy na, tukak unli, kasta una yan, tibutang ma. Ay, dahito tibagakan ka Denggam analaeng. Ha? Ano dahi ta paray? Di mo tagtagibas si tenti ka ba ilak? Talaga anaturidak. Anya? Naturid. Pagpakatawa kan sa mo paray. Napanag-nagkakaon, ti kinatakrot mo, paray. Agkita ka iti managdakdakas. Ha? Pagkita nga, iti managdakdakas, paray. Uray kriminal. Uray anya pa iti klase na kriminal. Ta ipasangong kanya. Makitan, ti kinaturid ko, paray. Badaong, nakamula-kamula ang ijebangkag. Wait, sakpay magtikunan. Minulak amin, tapno awan ti makunan. Very good, no kasta. Tuya, ada ka diyam amo mamanagdakdaki sa tao? Ay awan, tila sasawam. Kriminal nga ada mamaw. Awan, apay ay adamagam dagita kanyak. Puro nasasaya at tao dagiti gagayim kaw. Ay, pagbiro ka ngay nga iti kriminal. Na, apay ngagbiro kay ti kriminal, ay awan lat di ka pampanunutan. Ipasango nga rin ka ni kumpare ngayon tayo. Kaya't ko kita panagnakan na kanyak, ti kinaturid na nga ibagbaga niya. Gawad, no sumangpet ni Uncle ko dito'y barangay haul. Ibagam amapanak agarami jay daya. Amangan nga mino birukan naktumanain. Adda balasang akursunadam ijay daya. Wangin kagawad. Ay kumapang ka Nakipumada ka iti pumada ni Uncle ko, di talamisahan na. Ay isumat lagayam ana silang day tabok mau. Kan tinulad mo pa itibis ngay ni Uncle mau.
Bareng ano sungbatan na kung jer armay. Sapay kumaa. Ingkan. Ngamnay, agan anad ka. Ado tinaluloko di tadaya. Ay, naturida kagawad. Sandangan anwen da kita alukaw. Asidig ako ni tibalay ti arar makabalasang. Sigurado asong batan na kaon. Takas taunay ti kinataraki kita. Hoy! Naglastog ka nga magmag na! Ha? Sino kayaw? Huwag ka piso. Di na kami amamaw! Da kami ti siga-siga dito'y daya! Huwag piso. Patayin mo amin. Ti umay dito'y adayo. Ay, umayak lang agaram. Kukuha mi amin ang pabalasang dito. Baso. Ha? Ay, sana mabalinday ta? Apay, lumabang ka! Ay, sus. Ay. Didak biti-bitan na. Nagpigsakan. Kaya't mo tayo wasiwas kakat ipurwa kay Jebulan. Ay, sana. Idisudak. Ay. Ay, talaga nga'y purwak na ka na ita. Ay. Hey! Ibatan nyo ni kaana ka! Kapitan Enting magkita! Ang kalintang. Kung nagtumat, asan nakabaybayan? Hey! Sakti sangwan niyaw! Ito na gado kami. Ayat mo, timantok protokol tito lang mo. Nag-ado kami! Huwag piso. Sa ukay laasaw! Ay, anay ko, anay! Ha? Ay, inaglayang kagamang Kyle. Ay, nagturat kang napigsa ka. Sige, Kyle. Danugan kang kugtaram da kita naglalastawg. Sige, Kyle. Pilayo mamin ita. Anay, natukol sa matan dito sa kakon. Umay kuman kita ay nagiti pag-iistoryaan da kinalaban ni parente nga naglalastawg. Sakit. Aw, isod da kita tataba daw. Talaga ka di ani uncle mo, tinangkalaban ka na kita. Wain tataba daw. Dinandanog kan kinugtaran na ita. Anya, Nagpartak ti kugtar kan danog na. ay naglayingay, nukasta. Hindi addaman ng simugawd, kinugtaran na. Hindi addaman ng simugawd, kinugtaran naman ay. Kinugtaran naman ay. Naglay nga talaga. Kaya't mo asawin, kabayatan na dumandanog na uncle mo, at dapat kugkugtaran na. Wen ko nagtumat kan ka. Napaggigidan na amin ida kinalaban. Ay una yan, naglayingan nukasta. Talaga naturad nga raw. Ay natatabadong, di kinaturad, saan lang nga agpatingga iti balikas, no dikat aramidan. Angkay, kita ni Tata Badong aw. Apay. Hindi, nakatugaw mat ija waiting shed. Amom ka diti aramidan na. Nakadumog mat. At bilbilangan na. Ha? Ay, ada? Kwarta jay bilbilangan na aw. Kwarta. Ay, adu nga rod ati kwarta na ita. Naglako ngamin itinateng na. Ay, Iso nga ado ti bilbilangan na kwarta na. ay, ganun. Ay, nakita na tanangkay. Na. Imbulsanan ti ado a kwarta na. Ay, inakman ka sarita ka na kan. Patsyamit no ikan nakadayta iti kwarta na. Kit no naghimot ni Tata ba daw. Ay, paray. Ay, di nakasasidgan paray. Na. Umatayo ka kanyak. Apay ngay kat agkumparita mat. Ay uray pa agkumparita. Tasaan ka lata mabalin nga umasidag kanyak. Na. Apay anak kay istrikto ka kat awan mat virus ka. Ang mga nuhuldapon na ngay. Huldapan? Dahito apa na grup-grupa huldapan. Amaw ka nakitam di bilbilangag nga duwa kwarta paray. Iso nga ron nga inasitgan ka. Ta amok nga ada ti takwar maw. Ay, di nakhuldapan paray. Na. Apay masapul ahuldapan ka. Ay dumawatak langit Apay, tikunam ikang ka. Kino agkumparita. Apay kumaasaan nga. Idi nagbanggagak, tinulungan na kaya. Di ka kami nagpatulaw. Kukwak lang dito yung kwarta paray. Kukwak lang. Na. Ay, naghimot kagayam. Kagawan. Amaw, no asino ti kaadwan iti kwarta dito ka bildaran. Ay, saan asyak? Hay, awan to pa igatang ko ni ti ilakok. Ni Tata Badong. Ado ti kwarta ni Kabadong. Nagpos ko lasag sa sangaribaw. Ay, kat mayat man no kasta.
ado ti kwartada ken ni Maritoyang. Magatang damin na kaya. Daa. May gatangan na matan ni Kumari Katuyang iti sagaysay na. Anya? Abay awan sagay sa ni Nana Tuyang? Awan Tasaan mo't ama sagaysay ti buok na no kasta nga umay gumatag. Ay, kaasi mo nga rod Kapitan, adaman la damagag. Anya dayta, Maray. Nakitam ni Badungkaw. Kino nakatugaw iji waiting shed. Nagbilbilang iti kwarta, nagadaw. Apay saan pa ang nagaway? Saan nga raw kanay awan bagas may? Ha? Awan baga sukat no? Ay. Nagaduti kwarta na? Ay na, Kapitan, ilumlumeng na ti kwarta na. Apay di nakaikikan, Maray. No inikanak di adda ko mabagas may. Ay, kasjay. Unay mo ni pari badungan. Isugayam ada ka este pa nagkatkatawa na itay. Ada pa'y naibaga na kanyak. Anya day ta na ibaga na, Kapitan. Jay kano kwarta na, kukwa na laeng. Ay managing bubukod talaga. No kwarta na, kukwa na laa. Ay, agsidaak manang iti tangad ken talyaw, Maray. Apay ako nam nga agsidaka iti tangad ken talyaw, ket nagado ti kwarta ni Badungmaw. Ay na, kwarta na kanulaeng, Maray. Puunay mo't daytan. Iso siguro asan anagaw-away, tadi nakayat nga ikan iti kwarta na. Adda aya sa bali a pagawidan na. Awan mo't ti amok, Maray. Saan ka madanagan? Taagawid mo't lang iji balayaw. Nadilakat mabisinan. Ay, napansiguro anang restaurant? Nang restaurant? Ngais isaw? Ay nakasta na day jay, Maray. Ala, bayam tabagbaga aktuman inton makitak. Saan ama balinday ta nga ar-aramidon na kan ka? Kapitan, panagkunak, saan adungdungwan ni Kabadong ni Maritoyang? Ay, madlaw mo't ngamin asaan? No ada kwarta na, kukuha na laeng ka na. Ay, nagalas nga ugali ti asawa dayta niya. Ikan na kumamot ani Maritoyang iti kwarta na. Tagatangan na mo ti kayat nagatangan. Ay, no sakit kasta ti aramida ka ni Banang. Ay, Nimot ka ba nung dayjay? Ay, naggapon samot ijay ilay. Di na pa insurot ni Maritoyang, tapno makapasyar kumamot. Ay, inton makasaritam, bagbaga aptaw. Tano makitak tumay, bagbaga akman, itinaawang. Adugayam ti kwartam ba daw? Nagko na. Amin at tao, ibagbagada nga adu ti kwartam. Ay, awan ti kwarta. Ibingayan nakmut atanay awan bagasta. Apan ka pailaang umutang, ijitersina ni Kumari Makwanak. Na, umutang ak pailaang kat adu ti kwartam. Anwam ngay day ta kwartam. Awan nga rod kwarta. Idate nak kumamot Di nakpay pulos hindi day. Ay, adula amin. Date ngay bagbagam. Bagitan kan. Walay, saan nga uso na kita? Date na kita. Adula amin. Anya ter aramido ni Tata Badung ije sirok ti bayabas, check. Nagbilbilang iti kwartana. Ado talaga ti kwartana. Aman lakit, agtungaw. Sana bilangan ti kwartana. Una na siguro, ako huldapan tayo. Sino kumangay ti mang hold up kan kuana? Sapay uray lagtal likod ngagbilang. Si puta ma. Makaadayo labas sait. Bilangan naman inti kwartana. Ado talaga ti kwartana? Ado Kat no ilamlamang nanto paya bilangan. Ay, napanagdag ako, Kapitan. Saan ako nadungdungwan ni Badungkaw? Ay, kaasi kabit Maray. Nagado ti kwartana, di nakpayikan. Kunak nga i-date nak, ngam di nalagta kayat. Ay, wan kuma.
Si kalatan ati pangibaga kiti sakit tinakam ka, kapitan. Ay, wala. Nalipatan sa nibadong kau jay timsong miday. Adagayam timsong yun. Bada, kapitan. Malagip mo pa jay kantadong dungwang kantaw. Tagayam ti timsong yaw. Kawan, dong-dong-wan kantaw, unay. Indayo din kanto, iti sinamay. Wan, kapitan, day tati timsong miday. Nagbalbaliw at talaga ni pare Badong Maray. Sa baling arudan, nang runa tada kwartana, kaslasan na ko nga mamaw. Ribaw. Dandanin sa amit agbalin na 1 milyon. Dito kwarta ka. Oh, tatabadaw! Ay, saan kayo nga masinag kanyak? Lumabas kami lang dito ipagtugtuga, ma'am. Saan da nga huldapan? Adaya panunot mi kinichip amang huldap keng kamay. Awan, mate. Si kalang ti agpampanunot iti kas tatabadong. Saan kami adakis at tao? Imbulsakon, dyan 2 kwarta. Uy na, ibulsam. Saan ka abilang-ibilang? Napay ngamin na bilang ka bilang tataba daw. No ngay maksayan. At na, daytan di agla ko iti ice cream tatabadang. Igatangan na kami mamagkani chip. Oray saggay sa kamilaan. Ay, diyak kayat. Agpaghatang ka pa lang amin. Kat amumit anaimot day tataw. Si 20,000. Kabadong, saan man na dita sangwan at itesinak ti pangbilangam iti kwartam? Apay iparit mo? Saan? Ngam no ada makakita ken ka sa bale. Ta siputan da ka, ay hold upon da ka Sika siguro timang pampanunot iti dayta, maray. Na. Ay unay kamutan ta pagbalinan nakpay a hold upper. Mabalay, ngay tuloy ko tagbilang, maray. Bilang ka bilang. Saan mo matngarod akis-kisayan day ta kwartam? Apay kumakisayak ngay. Ay na, di mo madlaw aya analadingit ni Marituyang, gaputad di mo pa'y maiturad a maidate. Ay, saan nga uson date, maray? Lakay, kun bakit kamay? I-date mo mat tadamot kwartam. Apay, kayat mo aguraan na ka ni Marituyang. Imbaga na, agurain na. Talaga aguraan na ka, no baybayam. Pangidata ngay nga rudkin ko na. Ay kat ijemat espesyal a restauran Sa bagay, hadulaunay ti kwarta. Kisayak mo basit Kasta tapno naragsak mo ni Marituyang. I-date mo, sagpaminsan. Ay, pare! Ay, di na huldapan, pare. Pangasay. Ay, pare, saan ka nga huldapan? Nambarak ko mahuldapan ka ngay. Apay ngay timing mo pa ilang agbilbilang iti kwarta. Sa kaumay. Ay, nakatalikod ka? Jakmat amo nga agbilbilang ka iti kwarta. Apay, ayang amin nga umasasidid ka. Ay, may ngamin ni Marito yang iji barangay hall. Kat agsangsangit. Anya, tapay manay. Anya nga, timay na imbagaking ka. Di mo kanundungdung wen. Ilang mo di pagbagana mo dahita, bakitan? Nagado a kwarta. Di mo pa'y maigatangan mo't iti kayat na. Iso nga ron nga ag-date ka may inton bigat. Ay, mayat ano ag-date kayo? Wait, ag-date kami man lagay. Tapno awan may pagbagayaw. Ay, una. Tapno din na panunutan, di mo dungdungwan. Ay, sus. Ay na, no dungdung ulang. Dongdongwag ni tuyang kau paray. Sino pa'y kumati sa balya dungwag ngay? No saan nga isa? Siya kung timang itulod ka ta kayong agnite. Apay, awan ti sa balin na napinpinta sa tricycle ang mabalin na pagluganan ta, tuyan. Ay na, daytoy lang ang tricycle ni Kwarog ti kapipintasan at tricycle dito'y kabildatan. Pudno dahi ta, tataba daw. Isong haglugan kayaw. Mala, haglugan ta nga ruta, tuyan. Sa dino ti pagditan nyo aya. Ijay man kang ina na restaurant, ijay ilay, Kwarog. Sa dino ngay nga taday ta kang ina na restaurant. Apay, di mo amaw, no sa dinaw. Kalakaan lang ti amaw. Ijay kang inaan nga raw, ti papanan may. Sige,
Birukan tayong taon no at tayo ni Jay. Iso daytoy ti kaginaan a restaurant dito'y ilay ba daw? Kituan. Apay deta papel ken bulpain. Pagilistak. Nya ti listam. Ay na. Ag-order ka kiting ti kayat mo. Sana tila damdamagan bita. Nagmayat din ng idetan kanyak ni Badungkaw. Talaga nga espesyal. Ay, kat nasaya at ata, naragsak ka. Maray. Dakkel siguro tinagastos ni Kabadong, anya. Kano nagngingi na dagiti makan ijay. Danom salang ti kalakaan. Ay na, agraman danom, nangina Maray. Ay, mamati akaun. At talaga adung-dungwan nakpailang ni Badungkaw. La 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 la. Tuyeng! Umasinag ka man ditay! Tuyeng! Oh, apay? Makitam ditay. Ne, day tamot jay listaan ako nam ijay restaurant. Wait, bayadam dagito ya. Anya, bayadak, tapay. Dagiti kinkinan mo iya restaurant. Naa, enlistam kat pabayadam kanya. Kituin na. Ay sana mabalain, mapanak agreklamo kindi kapitan. Ay, reklamo basta bayadam dayta. Umay ka manin agsangit iti sangwanak maray. Apay, anya ayat ti kayat makut indit na kamot ni Paribadong. Ay, kasano ajak agladingay, kapitan. Oh. Kat inlista na gaya mami na kinan ka. Ita, pabayadan na kanya. Anya? Ay, unay mo't day giant at tao. Pangalak nga iti pagbayad ko kadagi jay, kapitan. Sapay namin aduwa ka na gordang. Ha? Ito pala, may tikwardak. Nantabilangit manan. Ay, paray, adulan tati kwarta ba? 2,000. Ay, unay kan paray. Adda ka manay. Ay, makadlawa kong king kapari na. Tunggal nagbilang akit kwarta, adda ka. Itiming mo mga umay dito ayang ko Adan sakit daka sa planom. Ay, no adadakas, idi pala kuma. Umay ko la ibagakan ka. Asaan anasaya ti inaramid mo ka ni Marituyang? Anya nga dahil nga inaramid ko man ng paray. Inlistam dagiti order na. Pabayadam kan kuha na. Apay, nasaya at dayta. Apay, daka sa yati kasya paray. Ay, madi. Apay namin ta, di mo man like kan mat iti kwarta na. Bilang kapay, bilang. Anya nga rin daramidag paray. Ay, ikam. Hindi mo pabayadan di kinan na idinag-date kayo. Jak matin makit-kita ni tata ba dong agbilbilang iti kwartana? Binagbagak ngamin. Kasta ka di Angkyle. Sana mabalin abuk-bukuda na di kwartana. At dapay mangag ko reklamo ni Marituyang. Kung takon iti kastauna, hindi Paribadaw. Ay na, tatabadong. No agin awa ti biyag mo, nasken lang mat akaraman ni Nanatoyang, tasawam lakat nga ron. Ala si Jay! Dinan, tinagipusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.